Әулем, ассаламу алейкум. Не бүгін Шымбай қаласында өзіміздің ұстазымыз, мақұм Қалбай ағамыз Серімбетовтің шаңырағында тойдамыз. Сол достымыз Қалбай ағамыздың өзінің ұлдары Қуаныш Қазақстан Республикасынан қонақ болып келіп отырды. Қолымда гитара, сол Қалбай ағамыздың өзінің шерткен гитара сазы. Осы гитара менен көплеген қосшыларды көреткен, жапырақтар сарғайғанда өткен күн Шымбайдың сағындым, һәмме қосшылары осы гитарамен шыққан. Енді әзіз ықыласпенділерімізге Қуаныш достымызбен бірге келіпті. Ustazımızın ilk kosunu ayıp vermekimiz. Kalışa jüreğimde bile baldım. Özümden birge talay toyga Саған ғашық едім амалым не Сен мені бақытым деп санамадың Мен саған ғашық едім амалым не Сен мені бақытым деп санамадың Hayda senin sol bir serti Oralıp kelgenin şekütündege Eski alma